Train laikha. Ei, train lai tongkha. Omo khai murti. Ei, ka train laijak, tei oro murti. Hei, nai, nai, nai. Tha swngkha train bai, murti bai. Ahadi. Nai tongdi, iko train lai tongkha. Oro murti rok, mwsajak rok. Pai khai thangkha. Naidi iko mwsajak, bo murti, amba se nung khe tong narwkha.